Sorry ass DJ. You can get some. Patuiklah nanyek metek kato tu ye, baku ye, ye. Jalan lamo, anjing. Hop, ka kida. Lupo lah namo. Lupo lah namo. Aduh, lai ka lokasi nan ndak nampak. Iyo, jalan ateh ko mungkin. Jalan tanah tampak. Ha. Ah, tu. Salah itu putaran pagi tadi. Tu, kalau aku putar nanya jalan dia. Oh. Tu tadi tu. Jalan. Ah, sini jalan. Onde. Jalan tol tu, Maji. Sia tu? Gadang salai 83. Iko yo jalan baru, Panji, yang. Jalan baru, Jiang. Nampak je, Bang, Bang? Tak nampak dah, dah, tadi mah ko. Ah, tu nyo ah. Mantap, panang tigo, panang salai, ha. Ah, lah ilang lah liak ah. Lah sumbu lah dari sinan, Jiang. Oi, 70% ribuan lah. Movistar. Padang Ganting punya ko. Lengkap. Lengkap, Bang. Wah, nonton dari rumah. Yo, bana. Caliak komen itu. Jadi ado paket, indak bisa, Bang. Apa? Yang pakai tenda. Nampak, nampak. Ini dah kita dah. Kedengaran dulu. Ini kedengaran ni. Mas ni, ah? Selok, ah? Di seberang bank. Ya. Hah? Ayo, buka lah, buka dulu. Ha. 155. Bukan salai buru taruih lah. Ah, iyo. Nampak lah, di teh mah. Ibu bajalan lah. Ni, aja liak. Anak, urang bajalan ni duduak ke, Wak? Ah, ni nomor 2 tu, cak nampak masuk tangan tu. Sini.